Bokajan Police Station angkang Sukhanjan along ongdung kani penpen inut abangphu police arideng kachingnang pusi nelitum apherangke birta nangpale. Police atum isi joijoi pen birta longsi Bokajan SDPO Rustom Raj Brahma, Bokajan OC lapen police abitung atum Vosik niphai kethom arni, arni kangsam porphai phli apor Bokajan rongsopi Sukhanjan keton kelang kedobom ahut Kohima anatthu pen kevang Nagaon kedambom AS01DB 5739 ihum Hyundai Creta abang khangdunlo. Bangso aphi police atum kiri kakuruk padoponsi aphrang adang ahom arlo pen hom ingkoi plastic pen keborver ahormu longponlo. Kadokave lin crate nerkep ra gram thomkep ra hini an aphai longponlo. Kelang tarlip padopondet aphi kani pusi pangthekponlo. Lapen hithi along anam kuti ingkoi an doji pusi pachinipon. Labangso along inut Nagaon asor Mujibur Rahman aphan raikom saikhi atum nep ingnangponcheklo. Kelongpontang kani lapen kachingnangchek abangphu aphan SDPO pen cheparidengponsi Bokajan Police Station along biponlo pusi pachini. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.